Ithum yarui achiva mi chunghaokida zangmamanda lei, kha ithum haophok maman khavai sāusa. Yāmeilu. Yāmeisa. Bumrei Baptist Church, Hungbung, Women Society, kala CYS, zingkum 50 kakashungwui nitrei khamayon hili rāzang kahaiya nathum saikorali nitrei hiwui ringkaphā greetings miluishitda lei. Ayang aya ithum inaugural program ringphālāk eina, lumlāk eina kupsanghaira. Ngayā chili ithumna introduction la sākapai chi ithum sāhaira. Kha thālala, kaikhanava arui ngathor rākazangla leida lei, ayang aya marāngarumkhararla leida lei, chieina aruila church wui on behalf eina rāzangda khalei dignitaries bing, delegates bing, kala leikashiya chinaora nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāda lei. Akashida, aya marāngarumla ithumwui delegates la pai, dignitaries bingla pai, kala chinaorabingla pai, arui ngathor hina khare sāda ngarāngarumda leiakha, akashida chakmaila theingaiya, kala ithum katongana welcome sākhuingaiya. Kashikha khanganingkāmilu. Ithum katongana welcome sākhuisa. Ringphālāka, hikathā phanit hili witness sākhavai, kala seihā sāk eina katom mida masot mingarumkhavai rākazang ringphālāka, ithum katongkhawui vang sokhami ngasāda lei kaji hi hāngngaiya. Kala chieina ngasoda ithumwui ngachailila, ithumwui imaram tui, Tangkhul tui makashā, chāmsāda Nepali Baptist Church, kala Hindi Baptist Church wui einala pai, kala ngatei ngatāda rākazangla leida lei, athumlila hithāda welcome sāngaiya. We can see that there are few people who has come here to join us this celebration, and especially there are people who doesn't speak our language, Tangkhul. But I, on behalf of the church, I welcome each and every one of you. We truly acknowledge your presence here today. We are blessed to have you all here, and we pray that you will be blessed through this celebration. For the convenience of the congregation and for the member, we will continue the service in our own dialect again, Tangkhul. We pray that you will enjoy as much as we are. Arui aja zimiksho hiva, aya hāngkahai thāda, ringkaphā zimiksho lāka, masot miphalungki kaji zimiksho lāka. Ithum hili khararnaola tarākha zangda lei, hili yaronnao, yaron ngalāla, naoshinaola ithum tarākha ngarumda lei. Hikathā samphang khangasak kasā Akhava Varivarali tarākha ningshiya. Ithum khanaowa, kakhane Jubilee, ithum khipānakha mahāngrarmana. Ithum samphangluinika, masamphangluinikhala kaji. Kha hithāda samphang ngasakda khalei hi opportunity da khuilaga ithum Varivarali masot khami atamla khuisa. Kala aja ithumna hithāda hatkakhui, kala ringkaphā samphangda khalei hi thuikahaiya ithumwui leikashiya awongarā, ayingarā, khararnao sāmida thanrāmi kahaiya athum mangāwui vang einana. Kaikhana mawon sāthuikahaila leida lei, kaikhana aruirui ithumli ngarumlaga hithāda mayonrumda lei. Ithum katongana delegates bing, dignitaries bing mangli welcome sākakhui maningla, arui ngathorva ithumna Varivarali masot khami eina ngasoda, kala ithumwui khararnaobingli honor kasāla ngasāda, ithum katongana akashida nganingkalaga, Varivarali masot khami eina ngasoda, ithum akashida pāng kapheng ngarumsa chu yarui katongana nganingkasei. Kala khararnao sāmikahaiya awo ayi ngarābing katongali ningshiya kaji hi apāng kaphesa. Ningshilāk haira, saikorana pammisei. Arui ngathorwui topic hina Growing Together in Love. Ithumwui message hi ithumna khayāshi phalungki kajiya Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal, ana ngathorwui message hi khuirāmira. Ojāli ina manganingngasakmiluiga, manganingngasakluiga, aya introduction sāmihaira. Ithumna haophokpai khavai, ara KL number 494, To God Be the Glory kaji hina aja ithum Jubilee hiwui lākui kho, ithum mamalaiyasei. 494 hi ithumna sāngarumra, kala invocation hi Reverend N Hobson Rishing, Pastor, Choithar Baptist Church, ithumwui formal pastor la sāsai. Ara ithum katongana rally khayākshi eina 494 hi sāngarum khavai katongana nganingkhangarumsei. Choir na kathānmiranu. Saikorana pamsei. Kayākashi mida Varivarali masotmingarumsei. Mirinla, atamla, zingkumla, Proho nana ithumli leishilāk eina samphangngasakda khalei mirin thangmeilāk eina, mashunglāk eina, mathāsek eina ngatangkhuishap khavai Proho ithumli thangkhamei awor ngarumsangmichinglu. Arui pung atam kala nitrei hiwui program, ithum mikumobingwui ringkaphā ningyāng kaung kaphaning ungkashung mangasāngasakla, kha Varivara, nawui kaphaning, nawui ningyāng kaung ungkashung nitrei ngasāngasakmilu. Proho, church hiwui zingkum 50 nana thanrāmi, Women Society, Youth Society, chingri eina nana shirin khami chiwui alungli, Proho, sokhami tarākhala samphang ngasakhaira. Varivara, hikathā ringkaphāwui phanit khamayon hi eina church wui shongza mashāmeikha eina zatshap khavai lukhamashanwui khamong kashomilu. Women Society, Youth Society, thangkhamei nao kachungkhala shokngasakmida, manglāli kakahao rākazang mi kachungkha samphang ngasakta, Prohowui wungram semkakāli sharuk khuikatheiya society, church ngasāchingranu. Kala Varivara, khok kathum, ningkha yāngkha khangasā thāda, church hili ngarumsak leida khaleiya ithum saikorali khokkha sāda, Proho nawui wungram semkakāli sharuk khuichingshap khavai ithumli lukhamashanwui khamong kashomilu. Thangkhamei awor chipemsangmida, mashun makhui leilāk kahaiya mipha avava ngasā khavai, kala nawui mingli lingkā kahaiya church wui eina Prohowui leikashiwui uruwok chi longshok khavai, nawui lukhamashan leikashi thangmei awor chi pung atam hili, zingkum hili, nana somida ngakhai khangkahaiya sokhami samkaphang ngasāseranu. Arui atam hi, program hi, Proho napāngli horsang haoga. Nawui Manglā Kathara china ithumli rānganingmida, sāki kaji ot mangā saikora, sharuk khuiki kaji rao saikora, Prohowui Manglā china rākasakmilu. Akachanga wuklung phonmida, mathingrik eina nganākhuishap khavai, nganāki kaji, khorumki kaji rāzangkahai ithum saikoralila, Prohowui Manglā china control sāmida, ringkaphā sokhami samkaphang pung atam ngasāga. Zimiksho hi mashunglāk eina ngatangkakhui zimiksho ngasāga. Saikorawui mirin, program, atam napāngli horkasang eina ngasoda, huikhami Jishuwui mingli seihā sāda sokhamina. Amen. Invocation sāmikahai ithumwui pastor li ningkashi tarākha midalei. Atungwui gallery la puihaira, achiva. Aruila mi rāzang mamandalei, rāzangda khalei nathum katongali welcome sāluishitdalei. Arui ngathor eina tangda ithumwuili delegates rāzangkahai hi 225, 225 shikha rāzanghaira. Rāzang mahungdalei kaikhanala, kala ithumwuili chinaora ungngarumda khalei athum mashing 33, 33 hi ungngarumdalei. Arui ithumna keynote address atam hi khuikhavai sāsa. Chieina achiwui Jubilee Committee wui convener sāmida khalei Reverend Aso Khariwo, Phalee Baptist Church wui pastor na, ana keynote address wui atam hi khuimiranu. Teomeilo. Teomeisei. Ithum Tangkhul khararnaobing kaikhana, ai hiva khangapak atamli da hānga. Hebrew wui shalom kaji hila samkaphanglila, kapanglila, mirin ringphā leiyāmei khavai, kala saingaiya da okthui khavai, samkaphanglila iya ringphā ngaroksa, kapanglila mahaimeiranu da mingarok phunga i chieina, yāmeilo, yāmeisei kaji hi hāngngailāka. Ithumwui Jubilee wui functionaries bing, khayāshi khangayi local hiwui yaokahoma Reverend Joshua, ithum katongana khayākashi miphalungki kaji Tangkhul Baptist Churches Association wui Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmi Vasha, awui cabinet colleagues bing kala family bing, Jubilee hiwui speaker sāda rāzangda khaleiya Reverend Apam Khamrang, Ojā Reimi maungranga, ungrāda leira. Kala leikashiya, khayāshi khangayi local churches wui yaokahomabing, ali ngayurda deacon bing rāda khalei, society wui, youth wui, women wui, kathānabing saikora, langmeida aja Proho ming tekmatei khavai, masotmi ngarumsa da khangahotli rāzangda khaleiya delegate saikora, kala iwui leikashiya local hiwui members, associate lapai, hili khorumda khaleiya members saikorali rimeikapta, ithumwui Proho kala ithumwui huikhame Proho Jishu Khristawui mingli Jubilee wui ringkaphā salamla mida leili. Keynote address sākhavai Jubilee hiwui convener sāda hiwui privilege committee bingna ili chikākhami chivangla ningshi. Ishi Pumrei da phokda khalei, tang hili Tungrei kahona. Tungreiwui eina rākazip phungli Sunday kaji worship katā hi tānā phalunghaoda, ishi Hundung Baptist Church na chapel akha 1969 li shokhamina. Ithumwui ashangva hiwui kathānala kala first pastor la mawan sākahaiya Reverend A.S. Machungna sāmi. Atam chitharan, zingkum mati shikha chapel li khorum ngarumda leikasāli ishi Hundung Baptist Church Mother Church na Reverend Machungli kachāngkhali lupā 100 milaga Hundungwui assistant pastor la sā, iramwui chaplain la ana sāmida thānmi kasāna. Chapel hall maleimada awo Atunglengwui shimli zingkum khali lupā 40 milaga khorum kasāna, motel shimda. 1971 kharā atam tharan, aya ishiwui flag hoist sākhami, ai Lachumvawui agaharar mawan sāhaira. A hi, awo Ningchu hi forester sāda leisai. Chieina iram Pumreili, Tungreili leida khaleiya chapel wui member bingna Hundung Baptist Church li, Hundung Baptist Church li, awo Ningchuwui tithes lupā 1000 hi ishili mikhavai khamayā tāpolaga, lupā 1000 chieina chapel hall sākhavai thing hatkhuilaga, ithum 71 wui September kachāng tarik 5 li chapel hall hi Mother Church na lasomida, dedicate sākhui. Chiwui eina Chapel Hall li khorum mamanlaga 1973 atamli February 4, NTNBA kala ishi Hungpung Baptist Church na leishilāk eina somida church hi organize sāmi. February 4, 1973 li organize kasāna. Ishi church wui Jubilee va chapel shotang 69 li count sāda Jubilee ishi mayonhaira. Aja 73 September li organize sāmikahai chili September li Youth eina Women's Society hi organize rāsākakhuina. Ishili organize sākakhami atam chili Mother Church na ishili khami makei, phaokei akha, bench tharā, almirah akha, Bible akha, table akha, Petromax akha, record kathum, lupā 516 naya chishat. Hi chisinmida ringphālāk eina chitunda mi. Ina phaninglaga zingkum 42 thuihaira. 1981 li, iwui personal age zingkum 30 kākida kachāng 6 vātda leilaga, kakathuma Pumrei Baptist Church wui yaokahoma sāda, Reverend Doctor Y L Mingthingwui avāva Ojā Vangamwui mahut ungshinkhui. Atam tharanli lupā 200 mida haophoka. Kala Ojā Vangamna zingkum akhawui budget hi 7,500 na semmilaga haisai. Ara aja rāshungda ishiwui church li yaokahoma hi 10 kashunghaira. 10wui kachaili mati mawon sāhaira. Khani retire sāhaira. Mati aruila active service sāda lei. Mawon sākahaibing chi Reverend Machung, Ojā Vangam, Ojā Lungrei, Ojā Philemon. Athum mawon sāthuihaira. Arui retire sākahai Reverend T Iso eina Ojā Thei. Aniva kathāda lei kha nganingkhamila cho. Ishiwui former pastor na. Ojā Theina Ojā, yes. Ishili yaohomisai chi. Cho. Ojā Theiva arui ishi local church na pension mida thāda voluntary evangelist sāda otram ngazanmida lei. Ha? Aita. Arui active sāda otram ngathāda lei. Iramwui pastor sā, aruila otram ngathāda lei. Reverend Emson, ava New Canaan Baptist Church li na, Reverend N Hobson, arui ishiwui Choithar Baptist Church wui pastor sāda lei, ina Phalili pamda lei, arui Reverend Joshua leida lei. Cho Reverend Emson eina Ojā Hobson, kha nganingkhamila cho. Aruila service. Ningshi. Chi. Okay. Late Akhui Zimik hi pastor maningla in charge eina. Pastor in charge einala, kashik leisai, ala mawon sāthuihaira. Late Nganingkhui Zimik. Chi pastor shin kavā anga chachangli care khuimida okthuisai, ala mawon sāhaira. Ishiwui youth kala women organize sākhami atamli church va shim lakh 25, member 72. Women Society organize kasā atamli Women Society hi member 37 leisai. Youth vāshi 27 leisai. Youth wui chairman hi ishiwui Reverend N Hobson wui avāvana. Zingkum 15 shimpam haisai. Naongarāla yaron ngal kasāsai. Zingkum 15 shikha continuously youth wui chairman sāda thānmi, women wuila achon shimlila ana zingkum 16 shikha Women Society li thānmi. Atam tharanli women la member 37 mang leisai. Aja women wui, youth wui Golden Jubilee celebration atam hiliva tekhamatei kazing ngalei kasā Akhava Varewui lukhamashan manga eina church li, society li Varena sokhami religious songla, secular songla, post graduate sākahai 10 lāngda lei, doctorate khuikahai kathum leida lei, research scholar aruila phangā shikha sāzatda lei. Mission field li apong ngatang ngatangda yaokahoma sākazat, kala missionary sāda otram ngasāda khalei 10 kashungda lei. Hi ithumli kasā Akhava Vareva tekhamatei khayāna pemkahaiya Proho china semarālāk eina shim lakh 25 member 72na hakkhaphok machon kakhui church. Achiva local mang maningla apam hili Tangkhulwui zingsho zingtun ato ase katonga apam hili rāpamda khaleibingna associate member sāda lupā 519 eina hakkhaphok church, Reverend N Hobson wui atamli church hi crore 2wui kashungdawui khorumkhavai shim hi sākashap kahaina. Hi associate member saikorawui kachonkhami, kala atam kachida church wui mirinrinli yangkhai kahai maleilākla Mother Church, Hungpung Baptist Church na seihā sāmida, yangsangmida, ngachonmida, thānrākhami manga eina Varewui lukhamashan alungli ithum kateokha khak kasui samphanghaira. Chiwui vang eina masot khayā saikora Vareli mingarumkhavai, aja youth kala women wui Golden Jubilee celebration li Vareli tekmateiranu, Vareli tekmatei ngasaksa. Aya ithum khayāshiya Reverend Doctor Mathotmi Vashana Vareli tekmatei ngasakkhavai apong chi kasā Akhava Vareli masot kachikat hi khamataiya akha kho. Arui ngathor Vareli masot kachikat hiva shitkasanga awui naobing leishatwui alungli akha eina akha leishingarokta ringkhangarum hina kasā Akhavawui tekhamatei phungshokra. Kala Varewui tekhamatei shitkasanga awui naongarābing saikorana ngashimrina otsak rumhaiakha, kazing ngalei kasā Vareva chiwui tekhamatei shokra. Ithumwui huikhame Proho Jishu Khristana Avāwuili malatungranglaga shākhi mikahai hi ithum saikorawui vang paokaphāna. Nana ili sālu da mikahai chi sākuphaira. Okathui hili ina nali tekmatei ngasakhaira. Azingli tākha, chiwui vangna Varewui wungram kharā tharan, kazingram chili ilila tekmating sakmilu da seihā sālaga naomayarana avāva pamli latunga. Shitkasanga Varivarānao ithum saikoranala Varivarāwui mingli ana khaksuimida leilaga awui tekmatei khavai sāsa. Kala kazing wungramli vākazang tharan, Prohona shitkasanga ithum saikorali tekmatei ngasakluishitra kajiwui kachān eina, rālu Proho mingli tekmatei ngarumsa da ngahoda khalei Jubilee na. Rāzangda khalei saikorali Varivarāwui sokhami chi tāshungmichinglu. Amen. Arui atam hi management yanglaga, kala presentation hi arui atam hi kakhuina chāmeikap haora jihaida, hunakha presentation wui atam hi khuihaoga. Rimeikapta ithumwui khokharum alung hili, ithumwui khayāshi kapaiya Youth Union wui Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association wui Secretary, Ojā Homrishang Muinao, ala rāngarumda lei, ana apam vākalaga, ishiwui leishilāk kahaiya gift hi kha khuimiranu. Kakhaneli Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary, TBCA. Kala kakathumali Reverend Themreishang Horam, Education Secretary, TBCA. Ashi kathumna chukakhuimilu, ningshinare. Ithumwui yaokahomana panlan, pansingmi khavai ojāli chihānhaoga. Khamateli, ithumwui special invitees aruiwui Sacred Heart Church wui catechist lila mingai. Sacred Heart Church wui committee bing rāngarumsāda lei, catechist marālala committee akhana ishiwui leikashiwui pāngsin hi kha rākhuimisi jiakha ningshire. Kaphangāli Headman Humpam Awunga, A.S. Peter Ungayung, kala awui preiva A.S. Lucy Apao, aninila kha rākhuimiranu. Catechist Sacred Heart Church, a marālala committee akhana rākhuimilu, ningshire. Ithumwui four churches leiya iramli. Leishilāk kahaiya Sacred Heart Church wui committee bing rāngarumda lei. A.S. Peter Ungayung, Headman, kala awui preiva A.S. Lucy Apao, aninala kha rākhuimiranu cho. Ara ithumli leishilāk eina manglāwui pongli tharan mizatda khaleiya, tharan mizat kasā, kala yao homi kasābing, former pastors binglila leikashiwui panlan kala pansin hi mingaiya. Khare sāda late Reverend A.S. Machun Zimik, late Y.L. Bangam, Reverend K. Yangmaso, K. Athei, late V. Lungrei, late Akhui Zimik, Reverend T. Iso, late Reverend K. Philemon, Reverend Imson W. Shimray, Reverend N. Hobson Rishing, ashi tharāli mingaiya. Chiwui vang eina mawon sāthui kahai shimkhur leisālala shimkhurbing china kha kakhuimiranu. Khare sāda late Reverend A.S. Mashung Zimik, shimkhurnala rākhuimiranu. Kakhaneli late Y.L. Bangam, shi shimkhurnala ngarānmisāranu. Late Y L Vangam. Kakathumali Reverend K Yamaso. Reverend K Yamaso. Khamateli K Atheinala kha ngarānmisālu cho. K Atheiwui thili Late V Lungrei. Ojā Lungrei hi Talui Baptist Church wui einana. Ojā Lungreiwui thili Late Akhui Zimik. Late Akhui Zimik shi shimkhurnala kha rākhuimiranu. Ojā Akhui shi shimkhur, Late Akhui Zimik. Ojā Akhuiwui thili Reverend T Iso. Reverend T Iso hi Khangkhui Phungcham Baptist Church wui einana. Kachishatli Late Reverend K Philemon, Ramvu Baptist Church wui eina. Ashi shimkhurnala kha rākhuimiranu cho. Late Reverend K Philemon. Kachikoli Reverend Emson W Shimray. Reverend Emson W Shimray, Teinem Baptist Church wui einana. Katharali Reverend N Hopsa Rushing. A hi ishiwui former pastor mang maningla, ishiwui CYS wui chairman kala secretary la sāsāya. CYS wui chairman kala secretary la sāsāya, ishiwui former pastor, Reverend N Hopson Rushing. Saikorali ningshihaira. Ringkaphāwui phanit khamayon sāhaokida, ithum pāngla tarākha kaphe haira, kaphe karlui phare, kala atamla teomeikhava, ithum kha zangmei haorale, kha thālala ithum katongana ringkaphā eina kupsang khavai ngasāsa. Keynote address mikahai Reverend Aso Khariwalila ningkashi tarākha phongshokda lei. Ana hāngda khalei chi nganālaga matakhak haila tarākha samphangai. Kala ithumna makathei makashā tarākhala theikhui shākhui ngasak haira. Thuikahaiya khararnaobingna ngaziplāk eina sārai kasā kaji chi theishālaga ithum sokhami atam ngasā haira. Angayā ithumna welcome sākakhuili team ashi mapung phāda marāzang, marāngarumrarthuwa. Kha arui ngathorva ithumwui ngachaili, ithumna saklāk eina holaga mayāmida ungda khaleiya Chanrei team, Tangkhul Church, Delhi, ashi team nala ithumli rāngarumda lei. Chieina ithum katongana welcome sākhuingai. Ashi gallery vak pamda khalei thai kashika kha nganingkāmilu cho. Cho, ithum katongana welcome sākhuisa. Ashama mathāmeida ithumna introduction la nashiwui program atam chili sāminaoga. Ara greetings hi City Yarthot Shang, Chairman CYS, Bumrei Baptist Church, ana atam hi rākhuimiranu. kala chi kupkahai ngashida, ithum arui ngathor hiwui tithes kala offering wui atam, seihā kasā atam hi khuira. Chieina chairman na atam khuikahaiwui thili, ithumwui leikashiya church wui yaokahoma pastor na chiwui seihā kasā atam offering wui chi rākhuimiranu. Leikhiya ngathor, greetings wui atam nathum saikorali ngarokkhui khavai ili program li sangkhamiwui vang, Jubilee Program Committee li ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ajakum Pali Centenary ngathor service wui greetings li Reverend Zaklei, Kaping Phungyo Baptist Church wui yaokahomana Hallelujah da salam tui shichinna. Arui ngathor ngarai kaja tui hi eina ina ngarokkhuingai. Hallelujah jiakha i hili leiya kajina ji. Chieina Hallelujah, ila hili leiya da ngahānkai ji. Shitkasanga ithumbing, ina Hallelujah jiakha, yarui saikorana Hallelujah da ngahānkāmilu. Hallelujah. Ningshira. Kathāna nilala, kashura nilala, khararnao sang, naoshinao sang, saikora ithum church program hina maram sāda, program ayayāva leida khalei hili ot sāngarumda, hina ithumli ning mazing ngasakda lei. Ithum akhana akhali ning mazing ngasak ngarokda lei. Shitkasang mataisang ngarumda lei. Jubilee nitrei khamayon eina ngasoda, aja zimikshova Vareli khayāla masotla ithum mingarumsa. Kala ithum ringphārumsa. Saikorali sokhami program sāserranu. Amen. Yaruiwui atam yanglaga, ishiwui khangachā thāda alungli offering khangashai chi atam save sākhavai khamongli nganingmi kahaina. Chieina kachikathāna malaihaida, khangachā masā masuithuda, masangmi sākha sangmingaida leiakha, kashoklila kayāngli usher bing nganingsāra. Hina arui ngathor chikatta khaleiya tithes kala offering hiwui vang ithum saikorana Varivarawui sokhami pora. Chieina saikora kashida khayākashina kui mashamchangda leilakha sokhami ina pomika. Mikumowui mirinli pangshap, yang, awor, lan sangmida okthui khangasak, reikhamataiya Avā Varivarawui mingli ningkashila masotla midalei. Kaje okthuipaida otram ngathāngasakda lei hi nawui mangā einana. Kateo khare matheila Proho nana apong kachungkha eina somida leilungli, Prohowui sokhami shānkhuida, nawui sharukna da mingailāk eina, nawui mangāli mishokda khalei tithes khuirādalei, Proho khuimida somilu. Ningkashi lan einala khuirādalei, Proho nana khuimida somilu. Ngathor kathara shimli shirting eina rāzangda leiya, nawui yaonao ithum saikorana, nali wuklung khami sāda, kachichāwui khaoli kazanga lan hi, Proho nali chikatdalei, kala nali khuirādalei, khuimida somilu. Kala Jubilee wui vangda mingai rereo eina chishotda khaleiya shimkhur yaonao kachungkha zangdalei, Proho nana khuimida somilu. Mida khalei saikora tungli nawui sokhami chi pemmihaoda, mamasai ngasakmilu. Apong kachungkha eina Proho nawui chipemkhami kala mataisangkhami chi theida, nali ringphāmeida otram ngathakhavai, leishimeida okthuikhavai, kala mi theimeida, mingaimeida okthuimikhavai, Proho nana somilu da seihā sāda kapona. Kala aja hiyākha ringkaphā Jubilee sāda ithumna nitrei hi mayonda khalei lungli, rāzangda khaleiya nawui yaonao saikora hili nana kaso milu. Hikathā nitrei samkaphangwui ringkaphā, ningyāng khaung, Proho nali yangkālaga ithum samphanghaoda ningkashi midalei. Chieina nawui yaonao saikorali mirinli matakhak kahaiya sokhami akhava ngarumsangmiluishit khavai seihā sāda kapona. Hikathā atamli church wui yaonaobing katam kashi vang eina, otram khangatha vang eina, maungpaimada ayarli leida khaleiya saikoralila, arui ngathor ithumli nana sokhamiwui tekhamatei pangshap athumlila vāshungda chipemmilu da seihā sāda kapona. Kala hikathā atamli rāzangngailāk sālala, phasāli khanang kazāhaida marākharara yaonao kayākha leikhala, Proho nana shimshimli zangda athumwui ngahuida khalei apamli, kala bed li, kala hospital li, nana yaovāmida athumli kharai ringkaphā samphangngasakda, nawui sokhami chi theikhuingasakmilu da seihā sādalei. Saikora hi ithumli atam kachida mayonmida, somida, hommichingda khaleiya kaphā yaokahoma Proho Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Ithum CYS wui chairman kala yaokahomali ningkashi midalei. Aja phanit sāhaokida church li rāzangakha horchamri eina decoration na mathālāk eina sāhaidalei. Chiwui ngachai chili hivak mirror kahak akha leida chang, nathum theirlapai. Kha chi ithum mirror sāda yangkhavai maningmakho. Chi photo booth sāda church wui yaron ngalā youth bingna saklāk eina semkahaina. Athumna Genesis wui Bible chili pheisin sālaga, ithumli Kasā Akhava Varivarana awui zakyui khuilaga ithumli kasem. Kala chili yangakha ithum khalatta retrospect sālaga sokhami atam sākhavai da chili athumna pheisin sālaga semkahaina da hāngdalei. Ningshiya, ringphāya, ithum Jubilee khamayon hi eina ngasoda memory la sāda, ithum chili katongala kapkakhui atam chila ngasāsei kaji chi hāngkhangaina. Kala preinaobing, Women Society bing hina saklāk eina decoration hi athumna ningsanglāk eina sāmikahaina, chiwui vangla ringkaphā ningkashi tarākha phongshokdalei. Ara ithumna program hi mathang mathang zatdakhavai sāsei. Gospel Symphony hi Harvest Team Manipur ashina rāsāmiluishitra, kala chi kakup eina ngashida special number hi Pumrei Church wui Church Choir na rāsāmiranu. Harvest Team Manipur na Gospel Symphony rāsāmiranu, chiwui thili Church Choir na special number wui atam chi rākhuimiranu. Hello, check. Hello. Chahī kayā ngairakpali matam khuding āsā thangduna thawai asengbana lamjingbiba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯅꯤꯌꯝ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯏꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ, ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯁꯤ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯖꯤꯁꯨ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯁꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯂꯁꯤ꯫ Praise the Lord. Harvest team, thank you for the beautiful song. That song was heart-touching and very beautiful. May God continue to bless your esteemed ministry. Kala Pumrei Baptist Church wui choir, ayala special number mathālāk eina mihaira, aruila ngathor hi ithumli mathālāk haiya laa akha sāmiluishit haira. Service hi kuphailaga church choir hi ara Hungpung Baptist Church na khangatei service hi church choir sāda pamthuihaora. Chieina akashida Pumrei Baptist Church choir bing vang akashida khanaowa sāda akashida pāngkha kaphemisa cho. Ara ithumna speaker wui atam rākhavai sāusa. Scripture reading hi CYS Chairman Chuimei Raiping, Tushar Baptist Church, ana rāpāmira. Chi akup ngashida ngathor hiwui speaker ithumwui khayāshi khangayi Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal, ana atam hi rākhuimihaora. Atam kasāngkhawui thili hithāda ithumwui speaker rāsamkaphang kala ithumwui alung hili rāzangda khalei hi sokhami atam ngasālākda lei, ringphāya. City churches li kasāngkha Bangalore li otram ngathalaga Tangkhul Baptist Church Imphal hili ungkahaina. Ithum city churches marakhali network kasā atam chili, thāda samkaphang atam hi ngavā ngavā jiya. Hili pamda khaleinaobingva matheisā, mashāsāni khala matheimana. Kha city liva ali mingpho akha mi kajina wo. Hollywood wui actor Tom Cruise lāka da hānga wo je. Chi mashungkha mamashung khala matheimana ko. Kha city liva chithāda zatnai je. Ningshiya. Ali ngasoda ayala introduce sāmihaira. Arui awui better half ala rāda lei. Kha thālala akashida aja ngathor atam khuiki kaji ngasāhaoda apreivali lākshida chakmai chitheingaiya. Akashida khanganingkāmilu cho. Chonna hili leida lei. Yarui katongana welcome sākhuisa. Thank you for coming. Ara scripture reading atam rākhuimiranu kala speaker na atam chi mathang mathang khuihaoranu. Aringthor, matuimina, pheisin sālaga, pao phākhuirāmi khavai, kathara tuipam, ithum yarui saikorana, khayākashina nganingkālaga pāngarumsa. Khare John akhum 4, tuizā 7wui eina haophoklaga 11na tangda. 1 John chapter 4, verses 7 to 12. Leikashibing ithum akha eina akha leishingaroksa. Kaja leikashi hi Varewui eina kharāna. Leishikathā mi chi Varewui naona. Maleishikathā a chiya Vareli matheimana. Kaja Vare hi leikashina. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei. Awui naoho naotong chihorāda awui mangā eina ithumli kahui samphang khavai sāi. Leikashi kaho chi hithai. Ithumna Vareli leishi khare maningmana, kha ana ithumli leishida ithumwui morei pheomi khavaiwui vang, maseimi khavai anaomayarali chihorāmi. Leikashibing, Varena ithumli hiyākha leishiakha ithum akha eina akha leishingarok phalungrali. Vareli khipānakha mik eina matheiranga, kha ithum Vareli ithumwuili lei, kala awui leikashi chi ithumwuili phongngasaka. Hi Varewui tuina. Saikora chingran pammis. Check. Check, check. Leikashiya khararnao sanbing, Nathum saikora tungli Jishu Khristawui lukhamashan kala chingri kahai chi leimichingranu. Varivarali ningshiya, ithumli khokharum atam khamiwui vang. Kala sokhami khamiwui vang Varivarali ningshida lei. Kakhane sāda Bumrei Baptist Church li ningkashi kachungkha mida lei. Khangazana ilila paokaphā hi shākhi sākhavai atam khamiwui vang. Bumrei Baptist Church hi iwui vang nganailāk kahai church na. Nashiwui Pastor Reverend Joshua hi ini Bangalore li ngasoda tamsai. Chieina nashiwui pastor sākazā Reverend Aso Khariwo hi iliya matailāk kahai mi akhana, TBCI li iwui pastor sāsai atam akhali. Kala ana khangatei khangatei apamli ministry kasā atam tharan chili ili katom milāka, Ojā Asona. Awui naomayara Athem, arui Bangalore li chaplain sāda khalei, Tangkhul Fellowship Bangalore li chaplain sāda khalei. Iwui katamnaona. Hungreipi, Union Theological Seminary li arui PhD sāda khalei hila ipreiva iniwui katamnaona. Hungmachi arui choir seat li pamda lei. Aliya i matamchitheimana, kha i Bangalore li pastor kasā atam tharan chili, a chili tamsai. Doctor Wongnaowung Zimik, i Chennai li ojā sāphok kahai atam tharan chili a lairik tamkida tā china. Chieina kum akha ini ngaso pamsai. Ojā Sidi Chonchon, ashāvana aya philan khangkāmi haira, Ojā Sidi Chonchon hi Tangkhul Baptist Church Imphal wui Women wui Chair sāda leida khaleina. Malinglāk eina, thantheilāk eina thānda khalei shanao akhana. Awui agahara Amei Chingyui hi ithum tang akha sāda leisai Imphal li. Chieina Amei Chingyuiwui agato mawon sāthui kahai Victor hi iwui ngasotnaona. Ithum Imphal li Deulaland li ngasoda leisai. Arui greetings khuirāmida khaleipa chi ashi naomayarana. Ithum Bangalore lila ngasoda leisā china. Ojā CM Joy hila ithum ministry li kasāngkha ngasorā kahaina. I BD kup khaleolaga ministry active sālāk eina vākazang chi ali Imphal wui Chur camp li ngasoda vāzanga. Chieina hili nashiwui member kachungchangva, nashiwui church, Ojā Tuphiyamna pastor sāda leilaga, yaothui rāhaira, church li khorumkida kharā maningmana kha, ali seihā sāngarumkida i kharāla rākahaina hili. Chieina nashiwui church members kachungkhava i theihaokida hili kharā hi iwui vang ninglumlāka. Tangkhul Baptist Church Imphal wui seihā salam hi kala ipreiva iniwui seihā salam hi nathum saikorali chiphunda lei. Iwui tuikuipana leikashili ngarumda rarkasang, reikasang kajina. Documentary akhali, yarnao akha hi, ithumna khamakhao kahor apam akhali nganingda chitheiya. Khamakhao kahor jihaiakha, arui ithum Imphal tāura jihaiakha, naramwui azingshong chi Ukhrulli khamakhao hi kaikha her tāda leida chili. City wui khamakhao kachungkha athumna rutkhuilaga Horkahai apam chili mi kaikhana vālaga rutkhuiya, hākhuiya. Kajipava khamakhao horkahai ngachai hili mathālāk eina yangakha aman kasak hi leisai, paisāla samphanga, sināla samphanga, or maningakha ithumna mashichinmara da horkahai ot hi athumna rutkhuilaga recycle sālui jina. Chiwui ngachai chili documentary akhawui film akha, chili yaronnao akha, yaronnao maphā chaoranga. A chili khamakhao apam chili nganingda khalei, rutpamda khalei. Chieina ana hithāda hānga. I kachamwui vang i khāngshapa. Pera maleimana, i paisa maleimada i khāngshapa. I lairik matamthukida, chiwui vang i ningtheng kahai masāmana. Kha iwui mirinli, ina khanangmeithui kaji, ina makhāngrarmeithui kaji khikhala jiakha, leikashi masamkaphang hili i makhāngrarmana da hāngda lei. Chi thuklāk kahai tui da chi. Mikumo ithumna kahaoda khalei hi lan maningmana, otpam maningmana, mai kakā maningmana, khayā kakā maningmana, kha leikashi hi ithumwui darkar sāda khaleina. Paisa singlāk sālapai, ot kahak kasā sālapai, kha leikashi masamphangakha, leikashi mamiakha, nawui shim chili leikashi maleiakha, achona. I thangthangwui zākhavai mangarin sālala, leikashi iwui shimli leihaiakha i khāngshapa. Ina ningkachāng college chili, university chili mavātamsālala, ishāva ishāvāna ili leishishap haiakha i khāngshapa. I pastor sāda church na ili mathālāk eina lansin pongli mayangmisālala, church wui member bing china ili leishiakha i khāngshapa. Iwui kachot chiya ina yangkhaihaishapa. Kha ithumwui mirinli leikashi hi maleiakha, acho kahaka, akhur kahaka akha khalei kathāna. Themlāk kahaiya, secular, themlāk kahaiya, kharewui kathembingna Abraham Maslow eina Frederick Herzberg na hāngkahai, mikumona khi darkar sākhala kaji hi, rimeithuida Abraham Maslow na hibing hi darkar sāi kaji ana hāngtai. Chieina awui thili Frederick Herzberg na rālaga Abraham Maslow na hāngkahai chi ana shamlāk eina khani sāda mibingna darkar kasā chi hina kaji hāngda lei. Khikhala jiakha Frederick Herzberg na kahāng hi, Adam na darkar kasā, kala Abraham na darkar kasā. Hi khani hi mikumo ithum saikora hi darkar kasāna. Chi khida, Adam na darkar kasā hiya shim, zākhavai, kala mashun samkaphang hi Adam darkar sāi. Yang, ithum mikumo saikora hi darkar sāi. Kashāngnaola, kachamnaola, shim, zākhavai khalei, kala iwui shim mina mangaponthui khavaiwui vang ainna ngākkhami. Hiya basic ithum saikora hi darkar sāsai. Hi Adam wui darkar kasā kajina yang. Abraham wui darkar kasā hila ithum mikumo hi da lei. Khida chiwui ngachaili leikashi, mina theikhami, manglārinli kazat hi darkar sāi kajina. Haokaphokpava ithumwui Abraham wui darkar kasā chieina haophokra chang. Sorry, Adam wui darkar kasā chieina zākhavai, shim nginkhavai, kala iwui mashun chi ngākmi khavai. Hiwui thili leikashi spirituality hikathā hi kharāna. I shim leisālapai, zākhavai leisālapai, chiwui thili i mirinwui kakhalat hi phāphok haowa wo, mikumo hi. Mirinwui kakhalat leikashi hi kaphā hi masamphangrang tangda chingri kahai malei jina wo. Arui ithumwui yurwui ot sāda khalei, alungli zatda khaleibing hi tolop chungda samkaphang maningmade. Zākhavaila toilāk eina samkaphang maningmana athum kachungchang hi. Kha athum khiwui vang eina chotshap haoda, khiwui vang eina athum khāngshap haoda, athumna sāda khalei hi kakhalat leiya kajiwui vang eina khāngkashapte. Athumna sāda khalei hi mina athumli leikashi mida lei. Athumna sāda khalei hi mina theimiya kajiwui vang eina athum ziphan zingrotli zatshap, zinghamla khāngshap, kathaila khāngshap kajiwui eina kharāna wo. Ithum mikumo hi paisa mang darkar kasā maningmana. Kathem scientist bingna hāngda, ithum ot haokaphokli paisa chungmeida mikha ot hi chungmeida sāi ji. Kha atam akha stage akha rāsārana, ili nana, nathumna atam, paisa chungmeida milala, i chiwui thili ot hi masāngailuimara. Kajipana, kajipava paisana lokharar hi, hi eina tangda lorar kajidala. Kha paisa yanglana hi sangdala, chiwui tungli makālarumna kajidala. Chiwui tungli kākharar chi khikhala jiakha, dharma kazat, leikashi khalei chilina wo. Paisa eina malokharar, mamikharar chi chili kharāna. Athang ithumli pāshok kahai John wui chithi kharewui tuipam chi, John na awui church bingli yanglaga kahāngna wo, leishingaroklu nathum. Chithākha nathum mashimānmara kajina. Ithum hi phap tāphalungra ko, church li active sāda khaleibingla, student union li active sāda khaleibingla, secular sālāk kahai dharmali thāda matheikhamibingla, hi theiphalung kaja khalei hiwui eina. John na church hi reisangki, nawui mirin ringphā kaji haiakha fundraise sālu da mahāngmana. Project singkālu da mahāngmana. Kha leishingaroklu da hānga. Church kahak sālaga, thākha nashiwui church hi ngazip haora da John na mahāngmana. Leishingaroklu kajina. Ishi Vareshiwui church haokaphok ngachaili, khare ngachaili, ngaphuyang kahai, kai kahai khare church hi John wui church te. Khiwui vang da jiakha, leikashi hi vātkahaiwui vangna. Paisa vātkahaiwui vang church hi kaikahai maningmana. Mi vātkahaiwui vang church hi kaikahai maningmana. Kha leikashi vātkahaiwui vang church hi kaikahaina. Ara ithumwui atam hiliya, Varivarali leikashi hi suitailaga ichichā khalatta leikashi hi chungsangmei kahaina. I kaji hi haksang mamān hao, Varivara kaji hi teosang mamān hao. I hi haknā haokida, i pastor akha chang, iwui ngam kasor hi haknā haokida, mina Jishuli matheithu jina wo. I hi themreklāk eina zatthui hao. Ina Jishuwui mamang mangāli nganingphin kahai. Chieina nathumna yangra, chieina Jishu chi matheithu ji. I lākki da ina thāda pamhaokida. Jishupali leikashi maningla i khalatta leikashiwui atam hi rākahaina. Aruihon ithotli ithumna theida khaleina, arui America wui mega churches hi kaingarokda khalei, khiwui vang kaingarokda leikhala jiakha, Chiwui kathānabing, pastor bing hina lansin pongli matharthu. Alāka. Ana paisa singserra kaji akha. Kakhaneli iwui tui eina zatra kaji akha. Iwui tui hina mashungmeithui kajiwui eina akha. Kakathumli, ngalānaoli tākathum. Hila kachungkha leida khaleina chang. Ili sheba sāmi phalungra kaji. Ina aming eina mahāngngaimana, pulpit arui recording la sāda leihaokida. Kha chithāda tātung kahai pastor kachungkha ithumna shāda theida leida khaleina. I kajipa china nganingphin haokida, Jishuli matheithukida, ina mungra jihaola, okathuili ya, mungkapai hi Jishu Khrista mangva, Varivara mangva. Varivarawui apam chili ina pamlaga sāra jiakha, chiya accident shokphalung haora. Naoshinao gari makathei, mathao kathei akhana gari kathar kahak chi ali thaongasak yangra. Accident tāphalung haora. Chi awui ot maningmana jila. Okathuili mungra kaji hi Jishu Khrista mangna mungki kajina da. Chili ina mungra jihaiakha, iwui mirinla, iwui shimkhurwui mirinla, iwui church la, iwui society la shimān phalungra. Ithumwui atam hi, ego khalei atam hi chungna haira wo. Hi secular aponglila, dharmawui aponglila, hi khila chungkahaina. Ithumna YouTube li khayang atam tharan chili church wui ministry li no, secular wui ministry li no, ilāka kaji. Celebrity wui cult. Yang, actor, actress bingwui khamathā chi yanglaga athum thāda sāngai kada khila sāda lei. Kha athumwui mirin kathāda leikhala kaji ithum mathei. Ithum hili okathuina ithumli ngakhun thuihaira de. Church khamashung china ngakhunki majila, thānki majila, kha okathuina ngakhun thuihai kada ithum hi archuili chotchāngda khaleina. Lairik themlāk kahai Charles Murray, akhana Robert Putnam, Robert Putnam hi Princeton University wui khilani, themlāk kahai mi akhana. Anina khare atam tharanli, zingkum 60wui mamangwui American society hi anina study sārā kahaina. Chieina 1950s eina phoklaga 60s wui thiliya, 60s wui thili American wui society hi kaiphok haowa, ngaphuyang phok haowa, da anina theikhui. Chi kachiwui eina khi atamli rāshokta. Aniwui finding athishurda individualism hi haokaphok atam tharan chili American society ngaphuyang phok haowa ji. Individualism jiakha ishi Tangkhulli kathāda khalatni khala matheimana kha ina, iwui kaphaning sāra, iwui theikakhui eina zatra, ilāka, kaji chang. Ara society china, society na ningkachāng chi maningmana kha iwui ningkachāng chieina zatra, okathuiwui alungthungli leida khalei chi ilāka, kajiwui ningrin, ningphun, ningkhalang chi leikhaleoda so American society kaiphoka da hāngda lei. Chi rākhaleolakha sakkazā hila sakta makhuithui ji. Sakkazā hi sakta makakhui atam tharan chili shimkhur hi kaiphok haowa. Shimkhur hi kaikhaleolakha naongarābing masakzāranglakha nao khavai Khrista hi chunghaowa. Kala chili ngasoda tangli rot khamrat hi khali kasā hi haophok haowa. Kala chili ngasoda ot masamkaphang hila haophok haowa jida. Ina kajiwui chang ningrin china matungkahai atam tharan chili sakkazā hi aman sakta makhuithura. Chiwui thili shimkhur hi kaiphok haira. Chiwui thili naongarābing hi shungruilakha nao khavai, naovai khangasak hi rāhaira. Chiwui thili tang hili rot khamrat khali kasāna pemhaira. Chiwui thili i BA pass hailala, MA pass hailala, ot masamkaphang, unemployment hi rākahai. Ani hi themlāk kahai mi de, Charles Murray eina Robert Putnam hi chang, Putnam hi, kharar, kharar haira, khanuithot maningmana ani hi. Kha anina phāda, phāshokda khalei hi mai ishiwui, Vareshiwui, research sālaga phākashok kumne, kha thangmeilāk eina Varivarana anili mikahai kuingathok chi shichinlaga anina phākashok kumda. I kaji hi mangāli haikhaleolaga thāda khangateibing chi ngaphuyānghao kajina, shimānhao kajina. Ithumwui Tangkhul society li arui changa Varivarana lumashanmida I kaji hina mamatungranga. Ram hina, church hina matungphalungra, chiwui thili I kaji hi rāphalungra kaji leiphalunga. Kha ithumla maningsāsi chiakha kaphalat hi rārāsāra. I kaji china matunghaora, church hina khanukli leiranu, society hina khanukli leiranu, I kaphaning chi sāra kaji hi rārāsāra. Leikashi khalei apamliya I kaji hi teotā haowa. John rahikmina hāngda khalei chi chang, chi khamatai tuida. Jishu Khristana reisangphalungra, I teosangphalungra. Chiva chi ithum mamalai kajina, ithum dharma zatngai sālala, mazatngai sālala, Jishu Khristana reisangphalungra, I teosangphalungra. Dharma zatkida leida khalei, church li ot sāda khaleibing ithum chi mamalaimara. Na aja Golden Jubilee wui vang thāda dharma mazatlāk sālala, thāda Jubilee na ramli ungsa da khungmi leisālala, chila mamalai, nala chila mamalailu. Na lāka da nana sākha, nawui vang naoda kashimān leira kho. Na Varivarali mashitsang sālapaiya. Nawui kathem chili, nawui lan chili na chihānda leisālapai. Kha na lāka da maphaninglu. Nali henkhamei lei da phaninglu. Teokha hamkazang hi leiphalungra. Nana langsoda leiakha, mikumo ithum saikora hi, ithumwui expiry period hi leida. Ithumna ari lokha, ariva kor chili, ari hi 2024 marāranglaga manglu shailu kaji leiwo. Ithum mikumo saikorawui khavai hilila kapisanghaida leida ithum expiry date hi. I ot kasā hi, ithum hi ara zingkum phangāwui thili masāluimara. Chungmeithuida zingkum tharāwui thili masāluimara. Themlāk sālala, paisa leilāk sālala, achichāwui atam create mikahai atam chi leiya. Nana mamungshonmara. Nana paisa masingshonmara. Na mathemshonmara. Moses theithangmeilāk kahaiya Israelnaobingwui kathāna, a eina tangda Jordan kon mamakānmada. A eina tangda ngashit kahai apam chili mazangngasakmada. Kayākha themlala ithumna mavākharar apam leisāra. Kayākha shānglala nana makānkharar kong akhava leisāra. Chi mamalaiphalungra ithum. Chi theilaga, hamsanglaga leikashi hi chungmeida leikhavai ngasā kajina. Adam eina Eve wui morei khida kajiakha, amikwui moreina wo. Amik eina kathei athei chi shaingaihaowa. Achāva aniwui khanā hila kateokha shichinsā chi chang, ani hi morei masāsāmara. Aniwui khanāli Varivarana chi mashailu kaji hāngkahai. Kha khanāli hāngsangkahaipa chi sakta makhuila, aniwui mik eina theida khalei atheipa chili sakta khuithuikahai. Ithumla chithāpai. Okathuiwui tekhamatei theilaga hilāka da phaningsālapai. Kha hāngda khalei, Varivarawui tuina, Varivarawui akhonna hāngda khalei chi ithum nganāphalungra. Aya chonthang chang Turkey li neinu khanuklaga mi kachungkha thihaodala. Thing kulangda thihai. Athum mi phāda khaleibing chili ringda leiga maringda leikhala kaji volunteers bingna kaphā atam tharan chili athum marak marakli akhon mashoklākla thāda nganāda. Kajipava ngaleina phumhaida khalei mibing, azingli phumhaida khaleibing china i ringda lei da hāngkhavai, athumna ngalei chili, ngalung chili athumna shao china wo, kok, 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 kok da chang. Thākha athumna munlāk eina nganālaga, oh, hi azing hilila aruila ringda khalei mi leida lei da theida athumna chi kankhuimi china wo. Ithumla marak marakli chang, munlāk eina Varivarawui akhon hi khanganā hi darkar sā china wo. Varivarana khi hāngda leikhala, Varivarana khi kasoda leikhala kaji malunglāk eina kahāng atam tharan chili manglā kankhui kapai hi kachungkha khaleina. Ithumwui society kai kazam kahai, tek kazam kahai hili ngunlāk eina nganākha Varivarana kok, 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 kokda leida khalei chi nganākhuiakha ithumwui sākapai kachungkha leida khaleina. Jishu Khristana ithumli leikashi hi ithum mamalaisa. Aya Ojā Mathotminala chi teowa hānghaira chi. Jishu Khristana leikashi thāda ithumna leishishapsi chiakha, ithumwui society kazingram thāda onhaoki kajina. Jishu Khristana ithumli kathāda leishida, ithum morei sāda khalei atam tharan chili leishida. Ithum morei makasā atamli leikashi maningmada. Mikumowui leikashi chithādala, na acham mathāakha nali leishira kajila, na acham mamathāakha maleishimara kajila, Jishu Khristava chi mathāmada. Ithum ning mangateiranglakha, ithum acham mamathāranglakha, A cross li thimikahaida. Ana ithumli rimeithuida, na acham mathāphalu, na ning ngateiphalu, chiwui thili I cross li thimira da mahāngmada. Kha I makhaoda khalei atam tharan chili, I ngazanda khalei atam tharan chili, ana rida cross li thimihaowa. I rida ning mangateiranglakha, A rida thimikahaina wo. Chi awui leikashi hi tekhamatei chi chitheida khaleida. Chithāda ithumna leishishapsi chiakha, kala leishishapra kajipava ithumwui Bible tuipamna hāngda khaleipanava, ana ithumli rida leishihaokida ithumna leishikashapna kajina da. Ithum mikumowui wuklungli khi leishi kashap leida. Ithumwui leikashi kashapva ithum mangli leikashi kashapna da. Ili lāngdava maleishishapla. Kha Varivarana Jishu Khristana ithumli leishihaokida, rida ana leishihaokida, ithum khangatei akha eina akha leishi khangarok hi shapchina wo, ithum hi. Ithum chithāda sākhavai sāra. Mai ithum mi saikorali maleishirarmana. Iwui shimkhurli, iwui khongnaili makachā leipapama. Kha hotnā phalungra. Ithumwui Vareshi mirin hiya, ithum porkhawui exam kathā, arui university wui college wui porkha kathā mathāmada. Nathum atamli matheimana, kha ithum atamli matric kathā atam tharan chili question paper chili question 10 mira. Laga chili question 10wui ngachai chili question phangā attempt sālu jira. Yang, phangā chi yan haihaolu, kha phangā chi attempt sālu jira. Ishi Vareshi mirinna chi mathāmada. Ithumli ningkhami khami chi, ningkhami 10 chi, Varivarana phangā chi sālu, phangā chi haihaolu da mahāngmada. Leishilu kaji hi, chi na malilu, kha maleishilu da mahāngmana wo. Leishilu kaji hiya compulsory sāphalungki kaji, malilu kaji compulsory sāphalungki kaji. Ithumwui secular porkha kathā mathāmana chang. Varivarana hāngkahai ningkhami saikora hi ithumli sākhavai hāngda. Kha sāshapra da Varivarana ithumli khamina da. Leikashi hi sāpaiya. Naramli rāhaokida ina naram example akha khuihaoga. Ina aya chonthang chang kashāna wo. Ojā CM Joy wui khararchan. Ojā CM Joy hi Kangpokpili leida leilakha, Kangpokpi hospital chili seihā sākhavai tai ji. Chieina chili hospital chili kachamnao akha bed li pisālaga, kha kachon hi chamnao haokida kachon hi mafurarla, malorarla, pora chi fulaga bed sāda leisai ji. Chieina Ojā CM Joy na awui bed khalui chi, awui hostel eina khuilaga kazāda khaleipa chili, chotda khaleipa chili mihaowa jida. Chieina ana awui ngasotnaoli bed chili ani pithuihaowa da. Principal na chi masāpaimana, hostel rule athishurda bed akhali mi awui bed milaga kasāda na ning chop bed akhali chopida chieina Ojā CM Joy na iwui bed khalui chiya kachamnao akhali i mikahaiwui vangna da hāng chieina principal chila mayānaowa da i thāda aya chonthang ya chonthang hapta chang chili kashāna. Ishi pastors, Imphal pastors bing seihā sāda khalei atam tharan chili Reverend Aphang Shimreina khararchan chi hāngshokraisai. Chi leikashiwui machutna wo, chi leikashiwui machutna. Leikashi hiya mazangmana, leikashiya shok. Ithumna chithāda sāda sāshapakha, ithumwui mirin hi ringphāhao kajina. I sāngda vāpai kha i theilili tanghaoki kha, chieina kha, akha mahāngakha iwui hi, i mavākashung thaora. Leikashi kaji hi ithum emotion li kahāng maningma ko. Leikashi hiya emotions maningmana, feelings maningmana, leikashi hiya ningkhānna wo. Emotions, feelings eina zathaiakha ithumna leishikhangai lei, maleishikhangai lei wo. Kha leikashili, ithumli leishilu kaji hi ningkhān eina leishilu kaji da. Chiwui kakhalatpava mi saikorali leishilu kajina wo. Chieina nana maleishikhangai mipā chilila, nawui ningkhān khuishoklaga leishilu kajina wo. Hili mataikhamei maleimana. Kala ithumna leishi atam tharan chili, saklāk akhapana, leikashi eina mashun hi, khamashung khangarong hi ngasoda zat ko ani khani. Ani khani hi khangashir thāda zat china. Leishilaga khamashung khangarong hi malaihaiakha ithum church shimkhur rot maratra, ithumwui Bible eina mathālāk eina zangda lei ko. Jacobna leishiya, awui naobingli, kha awui leikashi chi michang makhai sāhaowa. Mashun maningthuwa. Kaikhali Josephli ana chungmeida leishihao, khangateibingli nemmeida leishihao. Rachel apreivali chungmeida leishihao, Leahli nemmeida leishihao, kada shimkhur rot marāda haoda. Chieina leikashi mang hi mashapmana. Leikashili ngasoda mashun hila zatphungra wo. Naoda shimlui yer, shimlui kat, shimlui ngayerkhami atam tharan chilila, khangachā Jihudiwui eina athishurda khararpa chili sharuk khani miki kajina. Kha Jacobna khanui thot chili khani mihaoda. Khanuipa chili akhamang miki kajina. Leishida mashun chi ithumna mamakānpaimana wo. Chieina chi ithum mamalaiki kajina. Leikashi eina khamashung khangarong hi ngasoda zata kaji hi ithum chitheiki kajina. Chi mamalaiki kajina ithumwui ministry kasāli. Kala ithum dharma mazatsālala chang, hi mamalaiki kajina. Aja ngathor ithum hili Varivarāwui mangāli, awui tui mangāli ithum nganinglaga, ithum hi theida khalei, shākhi sāda khalei. Varivarāna ithumli leishingaroklu da hāngda khalei hiya, ithumna shapra kajiwui vang leishingaroklu kajina. Ithumna ana hāngda khalei hi, ithumna hotnāsi jiya. Ithalaga ithum hotkhanāwui pangshap chili iwui eina kharā maningmana. Jishu Khristana mikahaina pangshap chi. Leikashiwui paisa hi iwui khaoli, iwui wuklungli sangmikahaina Jishu Khristana. Shikachin makashichin chi nawui iwui tungli lei wo. Ithumna hi shichinlaga ot sāsi jiya. Ithum kazingramli mangarailuisa. Kazingram chi ithum hili tāhaoki kajina, hili haophokhaoki kajina. Chithākha aja ithumwui Jubilee mayonda khalei hiwui sokhami manga eina ithumwui shimkhurla, ithumwui ramla, ithumwui society la khangachei hi rāhaora. Leikashi kahoi mamalaisa. Leikashiwui angayung kachiwui eina Jishu. Atam kachida Jishuli yanglaga, ana leikashi thāda ithum akha eina akha leishingaroksa kaji hānglaga, hili i ngachangsang haoga. Nathum saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Amen. Kakuplali KL number 563. Arui ngathorwui paokaphā khuirāmi kahai ojāli ringkaphā ningkashi kachungkha mida leiya. Aman kasaka atam khuishoklaga ishi church wui youth kala women wui Jubilee celebration hili sharuk rākhuimida khalei hi theilaga kachangkhat ringphāya kala ningshiya. Ojāwui shimkhur kala ministry Varena somida khamahai ngasāranu kaji hi hāngchiphunngaiya. Kala ngathorwui khokharum hili sharuk khuimi kahaiya nathum saikoralila Varewui sokhami tāshungmida awui ningyāng kong ngasāranu. Ithumwui khokharum hi makupsang chaoranglakha, ina ashamang shunwui khokharum rāni chitheimika. Noon service atamna 11 AM li bell shaomira, kala 11:30 AM sharp li service haophokra. Ngashunwui choir seat hi Hungpung Baptist Church Choir na pammira. Haokaphok laali KL number 427 hi sālaga, haokaphok seihā hi Reverend T. Iso, former pastor, na sāmira. History and souvenir hi Reverend Joshua Zimik, pastor na release sāmira. Chiwui thili, greetings hi Tharmichon Rungsung, Secretary, Women Union TBCA na atam khuira. Chiwui thichangli, special song hi K. Ungchan, Director, Galilee Music Institute wui eina khanganā samphangra. Akup ngashida choreography hi CYS Pumrei Baptist Church kala Sunday School Department wui eina khayang samphangra. Chi kuphailaga exhortation hi Homreishang Muinao, Secretary, Youth Union TBCA na atam khuimira. Presentation akup ngashida Pakmi Mahong, stand-up comedian wui eina entertainment leira. Special song hi Hungpung Baptist Church Choir wui eina khanganā samphangra. Kala kakup seihā hi Reverend Aimson W. Shimray, Pastor, New Canaan Baptist Church na sāmira. Hi ashama ngashun sāki kaji khokharum rānina, yarui saikorana atam chālāk eina 11 AM li rāzangmiserlu. Aja ngashunva exciting sālāk kahai items kachungkha leida leiya. Ithum saikora ringphālāk eina samphangserluishitsa kaji hi hāngngaiya. Ara ithumwui khokharum hi kakupvak mai ngareivak mai sāusa. Kakuplali KL number 563 hi sāngarumra. Kala kakup seihā hi Reverend Sunny Ningshen, Pastor, Ramvu Baptist Church na sāmira. Kala chi akup ngashida ina hili marānganingluila, Blessing of the Jubilee Feast wui vang Reverend Hongya Zimik, Pastor, Seikhor Baptist Church na atam chi maronda rākhuimiranu. Kala hithāda kachithei sāda leiya, avāvabingna nathumwui naongarābing, naoshinaobing saikorali athumwui vang mess hi JB School li ngarānmihaida lei, chieina yarui convenience sāmei khavaiwui vang naoshinaobing saikorana JB School vākpa chi tāmihaoranu, guides bingna assist sāmira. Yarui saikorana KL number 563 hi khayākashi eina nganingkāda masotmirumsa. Seihā sāsa. Leikashiya Varivara, nawui lukhamashan leikashi mavātlākmana, katang mavaimana, thangthang ithumli nana tāshungmilāka. Pumrei Baptist Church wui CYS kala Women Society, nawui leikashi lukhamashan khami shānkhuilaga zingkum 50 kakashung hi eina soda, nali masotmirum khavai Proho thāda apam katā khanaiwui eina ngahotta, ithum nali masot khami khokharum nana aja ranyei kakhane khuirāmida ithum ringphālāk eina nali Kuingashun zangda masot khangarum, masotmi khangarum, seihā sā khangarum, nawui kharinga tui nganā khangarum atam khuilāk haira. Ngazanlāk eina singkā kahaiya ngarānngayei saikora, Proho nana sāvaimida nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Hikathā atam hili Varivara nawui raoli shichinlaga, ithumwui vang matailāk kahaiya paokaphā khuirāmida, apong kachungkha eina machukkhui ngasak kahai chiwui vangla ningshiya. Awui mirin eina ithumli sokhami ngasāmi kahai thāda, alila Proho nana mataikhamei sokhami tāshungmilu. Kala nganākhui kahai ithum saikoranala, Proho, nana ithumli leishikhami thāda leishithei khavai, kala nawui leikashi hiva Varivara, nana nemkazang atam tharan, mikumo ithumna phap katā samkaphangna kaji hi machukkhui ngasakta, ithum arui apam hiwui eina shokta, pung atam hiwui eina ringvāki kaji mirin lung hiliva Varivara, Jishu Khristana nemlāk kahaiya sākhangathabing chili pamzanglaga, aphei pheomida, sheba sāmida, nawui leikashi phongkashok chithāda, ithumla Varivara, ithumwui ngasotnao, ramnao, shimkhur saikorali nemzanglaga, otram ngathami katheiya, hamsanglaga, Proho nawui zakyui reflect sāda ringkatheiya mi avava ngasāshap khavai, ithumwui langkasot ning Proho nana nemngasakmihaolu, ithumwui khayā ning Proho nana nemngasakmihaolu, ithumwui pangshap singda, chuida, ilākida okathui mirin Proho nana nemngasakmida apam hiwui eina chihomilu da, saikora hiwui vang ningkashi khami ngasoda, ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli Avāvali poda seihā kasāna. Amen. Yarui kashikha pammilu. Ithum ara shoklaga phazā ngarum khavai sāra. Phazā khangarum kaji hi ithum delegates, dignitaries bingmang maningmana. Hili rāzang kahaiya member kachiva ithum katonga Jubilee wui ringkaphā sāda ithum phazā ngarumki kajina. Ngarānngayei sāmahungda lei. Chieina ishi choir na sāpaisi kajiva laa akha sāngarumsa cho. Laa akha sāngarumlaga chi kakup eina ngashida, arui Blessing of the Jubilee Feast hi Reverend Hungya Zimik, Pastor, Saikhor Baptist Church, ana phakazāwui seihā sāmiranu, phonda ithum shokphazā khavai sāhaosa. Seihā hunakha sāsa. Sokhami makhavāta ithum saikorawui Avā Varivara, ningshishihai Pumrei Baptist Church wui Women Society kala Christian Youth Society li, Proho nana phāshokmilaga zingkum 50 thanrāmi kahai ithumwui ningkashi masot khayā saikora nali mida lei. Arui ngathor Varivara, Women Society eina Christian Youth Society na Golden Jubilee zingkum 50 samkaphangwui ringkaphāwui zatkhan ngarānhaira. Ithum saikora Varivara khuizā khuimang ngarumka, nana tharmihaida khuikazā khuikhamang ithum kachivali Proho hithāda nawui mingli masot khangarum, nawui mingli khayā kashi mikhangarum, Proho mataisang ngasakmilu, nawui leikashi ithumli mataisang ngasakmilu da khongkha hi Avā nali yangkālaga Proho Jishu Khristawui ming singda horsang khamina, kala ningkashila khamina, kala sokhami tāshungmi khavai seihā sāda kapona. Amen. Yaruili kachithei sāli, pāngmachān chi hiwui corner li, yaruina phāzā khavai. Pāngmachān chi hiwui corner li, pāng chi amachi khuihaolu. Yarui katonga shimong mihailu. Ringphālāk eina phāzā ngarumsa. Pāngmachān chi corner li haingaida lei. Hiwui corner li pāng machi khavai rāmihaida lei. Yarui phāzā mamang haowa. Pāng machi khavai, pāngmachān chi corner li haingaida lei. Pāngmachān chi rāchawui corner li, corner li haingaida lei. Guidebingna pāng machi khavai apam la kachitheimilu. Corner li, corner li haingaida lei yaruina. Pāng machi khavai chi corner li. chithei khavai chitheida lei. Guide bingna pāng machithei apamla kha chitheimilu. Yaruili kachithei sāli, ringphālāk eina zangrum khavai. Kha ngaironda zangrumsa. Pāng machān corner li haimeida lei pāng machit khavai. Corner li amachit khuimilaga ngaironda phāzangrumsa. Guide bingnala kha serve sāmisi chieina ningshira.